Yabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri mbonesha kure imwe rudende bashyikiriza amakuru atosoye yabarabana n'umutekano politique ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Ni ku mugoroba wo kuri uyu munsi wa kabiri w'indwi kwigenekerezo rya kabiri Kigarama 2025 aho Laurence Kanyuka maze kwandika ubutumwa bukomeye agaragaza ko drone za Fardc zimaze kurasa mu bice bya Nyavyondo muri territoire ya Masisi ku isaha ya saa 9:50 agaragaza imwe mu nzu twatangiye tubereka yamaze gusenywa na za drone. Turaza kureba rero uko bihagaze, turebe situation iri muri ibi bice ndetse n'uburyo bitangazwa ndetse nuko bigenda bivugwa urugamba ruhagaze. Turaza kandi kurababwira ko Rigani Mbuyi porte-parole des opérations Zokorade Sud Kivu annonce que la force armée de République démocratique du Congo récupère le quartier Kitogota muri territoire ya Uvira Kiziba en territoire Udo Walungu T.0 à territoire de Fizi. L'armée à la portée des Fardc aho rero agaragaza ko bamaze kwigarurira ibice za Gatogota Kiziba n'ahandi hatandukanye. Biro ni bimwe mu bibumbiye muri page ikomeye tugiye kuramvurira hamwe tukaraba ibiri kugenda biba. Ni mu gihe kandi andi makuru agaragaza ko kuri ubu ngubu M23 ikomeje kugenda ishinjwa bikomeye n'igisirikare cya Fardc ko yarenze ku mabwiriza ndetse n'ibyo yiyemeje bijyanye no guhagarika imirwano. Kuri ubu rero bikaba ari bikomeje kugenda bigaragazwa ndetse binavugwa. Turaza kubyinjiramo mu buryo burambuye. Nabo ruhu rwera rero kuri ubu nabo bamaze kugera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nkuko rero bikomeje kugenda bigaragara. Hagati aho Ndayishimiye yavuze ku bushuti bw'abajenali ba RDF ndetse n'uwa FDNB, nabyo turaza kubigaruka tubabwira akomeje kugenda avuga mu bubanyi n'amakungu ndetse no mu ntwaro nkuko rero bigaragara. Turaza kwinjira turebe biri kugenda bivugwa, tureberera umubano Evariste Ndayishimiye avuga uri hagati ya Lieutenant General Ntigurirwa usanzwe ari umuyobozi w'ibikorwa bya gisirikare mu biro bya President Ndayishimiye, bivugwa ko yakuranye ndetse akanigana na Major General Nyakarundi wo muri RDF ndetse bombi bakaba basanzwe ari inshuti magara. Turinjira ku byatangajwe birebana n'ubushuti bwabo. Hagati aho rero hakaba hari inama zatanzwe n'umusenyeri Ngumbi zigaragaza ibishobora kurangiza ibibazo bimaze iminsi bigaragara mu buseruko bwa leta yaranira intwaro rusange ya Kongo. Turaza kubyumva mu buryo bw'iramvuye tubabwira ibiri gutangazwa n'uyu wihayimana ugaragaza umurongo wakongera kuzana ndetse no gukemura ibibazo by'amatiku ndetse n'imirwano biri mu burasirazuba bwa Kongo. Hagati aho rero nkuko mubibona mu masanamu turi kubereka abasirikare b'uruhu rwera ndetse na bamwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho Ububiligi kuri ubu bwahagurukiye bishoboje kugenda bahanganamo n'igisirikare cya leta nkuko rero biri kugenda bigaragara. Bikaba rero ari bikomeje kugenda biba aho Guy Kabombo Mwandi ya Vita yashimye uruzinduko rufite igisobanuro gikomeye rugaragaza ubushake bw'Ububiligi mu gushimangira ubufatanye mu bya gisirikare hagati yabo na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yewe ibi nta nubwo bitunguranye cyane kuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho zari intara imwe mu zigize igihugu cy'Ububiligi. Rero birumvikana ko agomba kugira ibishobora kuba byakomeza kugenda bigaragara nk'ubufatanye. Hagati aho turababwira ko ibisasu by'ingabo za leta ya Kongo byisha abantu ikamanyora nkuko rabo ku ruhande rwa M23 bari kugenda babibashinja. Nibyo rero tugiye kurebera hamwe tubabwire uko bihagaze ku kibuga cy'imirwano. Banywanyi ronga tubashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano politique ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Uwo dukurikiye bwa mbere uhita usyonda sabone ntuzongere gucikwa n'amakuru ndetse n'ibindi biganiro tushyibashyikiriza ngaha.
duhereye rero ku makuru akomeye ari kuvugwa muri Fardc nk'ibyatangajwe ndetse n'ibiri gutangazwa n'abanyamakuru, harimo Justin Kabumba yagize ati Rigani Mbuyi porte parole des opérations au corps de Sud Kivu annonce que les forces armées de République démocratique du Congo récupéraient les localités de Kitoga en territoire d'Uvira, Kiziba, territoire de Walungete, Puezelo, en territoire de Fizi. La armée la portée des partis un vieil humané en ce que l'assassin d'armée était des bombes. Aho rero yavugaga ko ibi bice byo muri Katoga muri territoire ya Uvira na Kiziba muri territoire ya Warungu ndetse na Puezero muri territoire ya Fizi byongeye gusubira mu maboko y'igisirikare cya leta Fardc, aho rero bari gushinja ibijyanye rero n'intwaro zikomeye kuba zibasiye ibice bituwemo abaturage. Rero ni amakuru yemejwe na Lieutenant Rigani Mbuyi, uyu no muvugizi w'umutwe wa M23, aho uyu no muvugizi w'umutwe wa FRDC muri zokora ya kabiri. Ni mu gihe andi makuru nayo yakomeje kugenda agaragaza aho bagira bati le FRDC ont posé les attaques de territoire de Alumé Kevis la ville Uvira, les FRDC pouva les territoires dans une colline autour de site Kamanyora. Aro baragaragaza indi mirwano ikomeye yabereye ikamanyora. Ubundi Kamanyora byagenze gute, urugamba byagenze gute, ni igiki cyabaye ubundi bijya gutangira? Hari mu rukerera rwo kuri uyu wa kabiri ku igenekerezo rya kabiri Kigarama 2025 nibwo inyeshyamba zo mu mutwe wa AFC zaramukiye mu mirwano ikomeye n'ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bice bitandukanye by'intara Kivu y'Amajyaruguru. Amakuru y'imirwano aremezwa n'abayobozi batandukanye bo ku ruhande rwa AFC, yaba Laurence Kanyuka uvugira umutwe mu bya politike na Bertrand Musanze ari umuhuzabikorwa wayo wungirije mu bya politike. Uruhande rwa leta ya Kinshasa ntacyo ruratangaza. Amakuru aravuga ko impande zihanganye zatangiye kurasana ku isi ya saa 9 z'urukerera. Abayobozi bo ku ruhande rw'inyeshyamba bacishije ku mbuga nkoranyambaga zabo bavuze ko imirwano iri kubera mu bice bya Axe birimo Katogota, Luvungi, Kizibaho, Plateau, Kasika, Mwengete, Chivanga muri Bunyakiri. Nkuko ro bigaragara izaxe ziri kuberamo imirwano ikomeye uko arenye, zikaba zikikije igisagara cya Uvira, igisagara cya kabiri mu bunini mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Yaba Kanyuka ndetse na Bertrand Bisimwa bose batangaje ko iruro ry'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa arizo zatangije iriya mirwano ubwo zateraga ibirindiro bya AFC. Kanyuka binyujije ku rubuga rwa X yavuze ko ibintu byifashe nabi cyane cyane bikomeje kuzamba umunota ku wundi, ariko Bisimwa yavuze ko ingabo za AFC ziri kwirwanaho. Kivu y'Amajyepfo yaramukiyemo imirwano ikomeye mu gihe Kisekedi Antoine ari mu myiteguro yo kwerekeza Washington DC muri leta zunze ubumwe za Amerika, aho bumva gusinyira amasezerano y'amahoro kuri uyu wa kane w'icyumweru ku igenekerezo rya kane Kigarama 2025. Ni ibitegerejwe kandi benshi biteze ko bishobora kuza kuba ikintu biza kuvamo igisubizo gikomeye ndetse bikaza kugenda neza, ariko kuri ubu suko bimeze. Mu bice bya Nyabyondo Laurence Kanyuka yongeye gutabaza, aho yavuze ko ku isa saa 8 n'igice ku wa kabiri ku igenekerezo rya kabiri Kigarama 2025 havuzwa amakuru yuko habaye igitero cyakoreshejwemo indege zitagira abapilote mu gace ka Nyabyondo muri territoire ya Masisi mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Abaturage bo muri Nyabyondo babwitangaza amakuru ko bumvisha urusaku rw'indege nto zitagira abapilote hejuru y'ikirere cyabo. Nyuma hakurikiraho amajwi y'amasasu yaturikaga mu bice bitandukanye. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda biteza ibibazo bikomeye. Ababonye ibyabaye bavuze ko hari abantu bagerageje guhungira mu bice biri hafi y'isoko n'ahakorera ubucuruzi kugira ngo bahungire kure y'ibyaturikaga. Kugeza uwo makuru y'ingenzi ari guturuka neza muri bice ntaragaragaza umubare wa nyawo w'abahitanwe cyangwa se abakomeretse, ariko imiryango yita ku mutekano n'uburenganzira bwa muntu ikomeje gukurikiranira ibiri kubera hafi kugira ngo bamenye ingaruka z'iki gitero ku baturage basanzwe muri iki gice. Hari andi makuru avuga yuko
mu bihe byavuba Nyavyondo n'ibice bikikije bizabamo umwuka mubi w'intambara hagati y'ingabo za leta n'amatsinda y'inyeshyamba ari mu burasirazuba bw'iki gihugu. Ibi byose rero bikaba biri kongera impungenge z'abaturage cyane cyane nyuma y'izamuka ry'imirwano ikomeye mu bice bitandukanye biza teritwari ya Masisi ndetse na Rucuru. Abatuye muri aka gace barasaba ko hakongerwa ingamba zo kubarindira umutekano, hakabaho kandi ubushishozi mu gukoresha intwaro ziremereye cyangwa se ibikoresho bya gisirikare bikunze kugira ingaruka zikomeye ku baturage nk'uko rero byagiye bigaragara. Ibi rero kandi birahura neza n'amakuru y'inshamugongo akomeje kugenda agaragara mu bice bitandukanye agaragaza uburyo cy'ibisasu byateje ibibazo bikomeye Kamanyora, aho rero abantu batatu bo mu gace ka Kamanyora muri Kivu y'Amajyepfo bishwe n'ibisasu by'ihuriro ry'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko M23 ikomeje kugenda ibibashinja. Ni nyuma y'imirwano ikomeye yaramutse isakiranya ihuriro ry'ingabo za leta ya Kinshasa n'inyeshyamba zo mu mutwe wa AFC M23 muri Kamanyora no mu bice bitandukanye by'intara Kivu y'Amajyepfo. Umuvugizi wa AFC Laurence Kanyuka binyuje ku rubuga rwa X yavuze ko abapfuye ari abasivili mu gihe abatanu bakomeretse harimo umugabo umwe, umugore ndetse n'abana batatu. Kanyuka kandi yashyize ku rubuga rwa X inzu eshatu z'abaturage ashinja ihuriro ry'ingabo za leta gusenya. Kuri ubu ruhande muri izi mirwano rurashinja Urundi kuba ari rwo rwatangije imirwano yo kuri uyu wa kabiri. Abayobozi ba AFC kuva kuri Corneille Nanga, Bertrand Bisimwa, Kanyuka mu butumwa bwose rero bagiye banyuza ku mbuga nkoranyambaga zabo bashinja ihuriro ry'ingabo za leta kuba arizo zatangije imirwano, ariko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu itangazo giheruka gusohora cyavuze ko atari cyo kiri mu mirwano. Umuvugizi wa Fardc General Major Sylvain Kenge Bomisa yavuze ko muri iki gihe gikomeye aho leta zunze ubumwe za Amerika na Qatar bashaka ko muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo bagira amahoro, inyeshyamba za AFC zishagahenge ko guhagarika imirwano kugeza ubu ngubu. Yavuze ko mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri ingabo za AFC zishyigikiwe n'u Rwanda zateye ibirindiro bya Fardc ikiziba ahitwa Katogota n'ahitwa Gatogota Rubariki muri Kivu y'Amajyepfo. Ibyo bagaragaje ko byerekana umugambi wa AFC guhungabanya amasezerano y'amahoro y'u Washington ndetse n'ibikubiye mu masezerano y'amahoro ya Washington DC n'ay'i Doha, guhungabanya gahunda yo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo n'ibindi. Igisirikare cya Kongo cyavuze ko gisaba abaturage gutuza, kibizeza ingamba zose zafashwe kugira ngo haburizwemo ivyo bikorwa by'intambara za AFC nk'uko rero bakomeje kugenda babigaragaza kugeza ubu. Kandi bikomeje kugenda biba ndetse n'ibikomeje kugenda bivugwa biraba mu gihe Ububiligi bukomeje kugenda bwinjira ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo buza mu bikorwa bidasanzwe. Ngira ngo mwabonye amashusho twaberetse ndetse muri kugenda mubona n'ibiri kugenda bigaragara muri izi video. Murabona ko Ububiligi tayari bwamaje kwinjira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni muri urwo rwego Minisitiri w'Ingabo w'Ububiligi n'ubucuruzi bwo hanze Theo Franken naherekejwe n'umugaba w'ingabo w'Ububiligi witwa Fardc Wansina hamwe n'itsinda rinini ry'intumwa z'igisirikare cy'Ububiligi bageze Kinshasa ndetse bakomereza ikintu muri Maniema ku wa mbere ku igenekerezo rya mbere z'ukwezi kwa 12 2025 mu cyumba cy'icyubahiro cyo ku birindiro by'igisirikare byo mu kirere ku kibuga cy'indege cya gisirikare Njiri. Intumwa z'Ababiligi zakiriwe na Minisitiri w'Intebe wungirije akaba na Minisitiri w'Ingabo Gayi Kabombo Mwandiya Vita aherekejwe n'umugaba mukuru wa Fardc Lieutenant General Jules Mbanza Mwarimbwe. Minisiteri y'Ingabo yo ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aravuga ko abayobozi bombi baherekejwe n'intumwa zabo baganiriye ku bibazo bijyanye n'ubufatanye bwa gisirikare hagati ya leta ya Kongo, Ububiligi n'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'i Burayi. Ibiganiro byibanze kandi ku mahugurwa, gutera inkunga ibikorwa bya gisirikare, ubufatanye ndetse
n'ibijyanye n'ubuvuzi no kongerera ubushobozi Fardc. Minisitiri w'ingabo wa Congo Guy Kabombo Mwandiyavita yashimye uruzinduko rufite igisobanuro gikomeye rugaragaza ubushake bwo Bubiligi mu gushimangira ubufatanye mu bya gisirikare ndetse ko ari n'ibintu biri mu mateka yabo. Yashimangiye ko leta ya Congo vuba igiye kohereza i Buruseli ushinzwe ibibazo bya gisirikare cyangwa se attaché militaire ku rwego rwo kurushaho gushimangira ubufatanye bw'ibihugu byombi mu rwego rwa gisirikare. Mu ruzinduko rwe rwa mbere yagiriye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, Minisitiri w'ingabo w'Ububiligi Theo Franken yongeye gushimangira inkunga igihugu cye mu guhangana n'ibibazo by'umutekano byugarije uburasirazuba bwa Congo. Yagaragaje kandi ubushake bwa guverinoma nshya y'Ububiligi bushimangira ingengo y'imari igenerwa mu rwego rwo kwagura ubufatanye. Nkuko rero bigaragara byose nibikomeje kugenda biba mu gihe Minisitiri Guy Kabombo Mwandiyavita na mugenzi w'Ububiligi Theo Franken bavuye Kinshasa bahita berekeza ikintu mu murwa mukuru w'intara ya Maniema kugira ngo basuzume aho imishinga yatangirijwe mu rwego rw'ubufatanye ndetse banarebe aho igeze. Bavuye ku kibuga cy'indege cya Kindu berekeza ku cyicaro cya brigade ya 31 ishinzwe gutabara byihuse, aho baganirijwe ku bijyanye n'aho imirimo imaze gukorwa mu rwego rw'ubufatanye hagati y'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'Ububiligi mu kongera ubushobozi bw'ibikoresho bya gisirikare ndetse n'ibikorwa remezo by'igisirikare. Nkuko bigaragara bakaba rero barakoze uruzinduko rwo kugira ngo bakurikirane ndetse banamenye uko ibintu bihagaze. Ububiligi rero kandi si ubwa mbere, dore ko mu ntangiriro z'uyu mwaka bwari bwemereye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gufatira u Rwanda ibihano muri European Union. nkuko rero byagiye bigaragara, Ububiligi rero bukaba rero buri kugenda bugaragara muri ibi bibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bushaka kugira icyo bukora. Ariko hagati aho andi makuru akomeye nuko Perezida Fardc Ndayishimiye w'u Burundi yagaragaje ubusuti busanzwe buri hagati y'umugaba w'ingabo z'u Rwanda zirwanira ku butaka Major General Nyakarundi na Lieutenant General Sirasi Ntigurirwa mu ngabo z'u Burundi ko ari ikimenyetso cy'uko ibibazo biri hagati y'igihugu cye n'u Rwanda bizarangira. Lieutenant Ntigurirwa usanzwe ari umuyobozi w'ibikorwa bya gisirikare mu biro bya President Ndayishimiye bivuga ko yakuranye ndetse akanigana na Major General Nyakarundi ndetse bombi bakaba basanzwe ari inshuti magara. President Fardc Ndayishimiye ubwo kuwa mbere ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 12 yari mu kiganiro n'abanyamakuru cyabereye mu biro bye yabajijwe niba igihe kizagera u Rwanda n'u Burundi bikongera kugenderana, asubiza ko muri politike nta rwango cyangwa se ubushuti bw'iminsi yose bihoraho. Ati ikintu cyitwa politike nta rwango rw'iminsi yose rubaho nkuko nta rukundo rw'iminsi yose rubaho. Biraza hakaza igifungo cya politike kikarangira, ariko nta mwanzi w'ibihe byose nta n'umukunzi w'ibihe byose. Ndayishimiye yavuze ko ibihe byahise by'umwihariko mbere y'uko u Burundi habaho ikibazo cya politike muri 2015 igihugu cy'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi na Repubulika y'u Burundi byari bibanye neza cyane cyane aho byasenyeraga umugozi umwe. Ati buri muntu yareba urukundo ruri hagati y'u Rwanda n'u Burundi muri 2015 rwari urukundo rurenze, kuko njyewe ndibuka umukuru w'igihugu Pierre Nkurunziza azamuka ingunza agahita abona umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nawe ahise aza bagahurira hariya, ndabyibuka. Yavuze ko nawe rero ubwe yigeze kuza mu Rwanda akagaragarizwa urukundo rukomeye. Ati ndibuka njya mu Rwanda abayobozi bakuru b'igihugu n'aba ofisiye bakuriye i Burundi bahise baza kunyakira mbere yo kungamo. Ati erega n'ubu sinavuga ko nta bushuti buhari, twige gutandukanya ibintu n'ibindi. Erega igihugu ni igihugu, abantu n'abantu. Burya rero niba hariho ibintu byo gutandukanya ni ugutandukanya iby'igihugu n'abantu. Hari abantu muhura uyu munsi mukizerana, none se ko tuziranye, niyo mpamvu mfite icyizere ko ubushuti buzagaruka. Aba ofisiye ba RDF ndetse na AFDNB bakomeje ubushuti. President Fardc Ndayishimiye yavuze ko nubwo u Rwanda n'u Burundi bagiye kumara hafi umwaka wose
badacana uwaka. Bamwe mu bofisiye bakuru b'ibihugu byombi bakomeje kugenderanira hagati yabo, atanga urugero rwa Major General Nyakarundi na Lieutenant General Ntigurirwa. Yagize ati nk'uyu munsi njyewe ndabizi ko aba bofisiye bo mu Rwanda bahora bavugana na bofisiye biwacu, none nka General Nyakarundi wamutandukanya gute na General Sirasi kandi barakuranye yemwe bakanigana? Abo bose baba baganira bakavugana bati niko sha ibi murimo kudukorera ni ibiki? Undi nawe akamubaza gutyo. Hari abaho bahita bavuga ngo ibyo ni mubirekere abashefu. Nanjye nkabaza umushefu nti none se shefu ko bavuze ngo abashefu tubirangize tubigenze gute? Ndayishimiye yavuze ko afite icyizere cy'uko ibibazo biri hagati ya Kigali na Gitega umunsi umwe bizahera. Ati kuba tuvugana nta musemuzi dukeneye hagati y'u Rwanda n'u Burundi, rero umunsi umwe muzabona birangiye. Mu kwezi kwa mbere umwaka ushize nibwo umubano w'u Burundi n'u Rwanda wongeye kuzamba, ndetse iki gihugu gihita gifunga imipaka nyuma yo gushinja u Rwanda gukora n'umutwe wa Red Tabara kivuga kurwanya ubutegetsi bwarwo. U Rwanda rero rwavuze ko nta mutwe n'umwe urwanya ubutegetsi bw'u Burundi ukorana narwo. Burundi bwarahiriye ko butazigera na rimwe bufungura imipaka ngo keretse buhawe abagerageje guhirika ubutegetsi bwa Pierre Nkurunziza muri 2015 bavuga ko bahungiye i Kigali. Ni no kuri dusoje amakuru yacu, ngaha tubashyikiriza amakuru atosoye y'abarabana n'umutekano, politiki, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Hasta la vista.